jumpa sejarah janganlah pernah punah. Karya Rahmat Hidayat. Gelora Sumpah Pemuda. Di era dunia yang menggoda, masihkah bergemuruh di dada anak bangsa? Ketika Sumpah 1928 dideklamasikan, pemuda disatukan oleh isu penjajahan. Tak ada perkotak-kotakan yang membedakan. Sumpah telah membangunkan, mengingatkan, dan menyatukan. Kini, waktu telah mengubah. Sumpah tinggallah sejarah. Melambat dan dapat punah. Semoga ini takkan pernah. Di bawah langit biru, Sumpah pernah dideklarasikan.